Selamat malam nuju semua subscriber YouTube channel Pangau Libau TV. Au malam aku aku dah wai laban aku ngemansut ke tu pukul 8 malam. Au enti kita ninga tu pagi selamat pagi enti kita ninga tu tengah hari selamat tengah hari. Em keti baka berentak kita ninga cerita dergau kemari. Au semengat niang jeti ngeregau sira serumah. Panjai wai. 43 minit. Au lama kitai nadai bulih cerita panjai baka nya tu ai. Em. Tang sebedau aku ngepun ke cerita kitai sekali tu udah kita meda baju ke depos aku ai. Uji kita meda ba Facebook taip kita Panggau Libau TV. Mayuh baju mirah, biru, ijau, kuning enggau burak. Au baju lengan pandak nadai kolar. Rega iya 57. Laju eh baju uhh panjai au nadai kolar mega 61 ringgit. Iya ke bisi kolar ke manah agi uhh lengan pandak 67. Iya ke bisi kolar uhh lengan panjai 71 ringgit. Kenya ke iya uhh kati ne nya termasuk cas postage iya au uhh sepuluh ringgit. Enti ba bagian Sarawak aja enti ba Semenanjung uhh pansut ari Sarawak cas proses iya dikena ka 15 ringgit. Enti ba Miri laban aku nganjung dini dini alai kita ba Miri aku nganjung lima ringgit cas iya minyak iya tu ai uhh pama meh nya ke nyadi kena meli minyak tang enti kita empu datai ngambi ngagai kondo ku kitu uhh free aja nadai bayar. Au minta support minta sukung bala kita ke ninga cerita ba channel Panggau Libau tu milih kediri ni baju ke deka kita udah nya madah au udah nya baru ku ngaga baju kita. Ok kitai pulai ngagai cerita kitai ke sekali tu. Enda ga tu cerita panjai cerita pandak tu deh wai. Dikunsi ke madi kitai ngai temu nama. Kena ke hari satu pukul dua lemai, satu ari bulan 11 hari nya iya bisi ngirum ka aku siti cherita. Cherita iya suba tu ukai maya diatu. Keterubah jadi enggau bini iya suba. Laban ke iya tu tu ai pengasu sereta penimbang. Nyadi Ambi nyamai aku nyebut, nyamai aku nusi, nyamai kita mending. Aku ngaga nama iya. Nama kangau deh, ukai nama amai amai. Au nama kangau. Aku meri nama iya tadi Nyalang. Au ukai nama amai tu. Laban iya nadai meri nama ditu. Umur Nyalang tu maya nya. Baru berangkat bujang 26 taun. Tang taja pia iya udah bebini. Bini tu tadi umur iya 20 taun. Aaa maya ba rumah panjai seraya ke narai pengawa cuti kereja pulai ari negeri iya tu nimbak. Nyadi da bisi da malam nya iya tu tadi nyalang tu meda manah amai hari nurun nimbak. Enda nemu nama ga mimpi bini iya nya. Tang madah kediri empu deka enggau iya nimbak. Deka ngasai ke bekeni kita ke lelaki nya ka meh nimbak. Nama penyamai nimbak, ku iya. Enggau bini ne tadi mata enggai tinduk meh nya duai bedau bisa anak. Nadai utai nating seduai iya. Nyalang tu tadi nadai ga mantah. Au meh enti deka enggau enggau meh. Ami deh ngasai bekeni kami nimbak. Tang deh anang sebana legi lelak bejalai, ku Nyalang wai sambil au ngelap ngelap senapang iya lalu nepu nepu tai ke dibai seduai iya. Bini narai jaku, Eh lelak ngetu ketua legi mai mayuh agi ka ai, pia ku bini iya wai. Udah nya laki iya lalu nyaut, Nyalang lalu nyaut, Bai mayuh agi ka ai, engka tadi nya lelak lagi. Ku mai deh baka ke bejalai pasar bejalai ngasu bejalai nimbak, ku laki iya. Oh nama seduai perlu nurun. Enda ngena kerita seduai wai nyadi kerita seduai tadi tinggal ke depan rumah nya. Seduai minjau muto apai seduai iya motosikal tadi. Nya dikena seduai iya. Seduai iya tu bejalai nuju jalai kem menua sida iya semak kem. Bejalai meh seduai tadi ngena muto nya au datai ba simpang Batu Semilan jalai kem. Lalu masuk kin laban dia mayuh buah empili tentu iya mayuh babi ku anak ti nyalang tuai. Kira ke tengan jalai meh seduai tadi tang bisi menda munsang. Au nyalang palu ngetu. Iya palu ngiching lalu nimbak munsang nya. Ulih wai eh gaga bendar bini iya meda duai bulih munsang. Nya bini tadi nya wai nyu tuchum tuchum wai ninga letup senapang laki ne tadi laban munyi ku iya nadai kala enggau orang nimbak nya baru terubah iya enggau orang nimbak. Ni tudah duai gaga deh meda laki nimbak munsang depan mua iya. Udah nya tadi munsang ke mati nya tepu beraga iya. Bini iya laban ke duduk belakang bini iya meh ngema raga nya tadi. Udah nya seduai perlu bejalai baru. Temu ke munsang baru ga sepanjai rantau jalai nya seduai iya tak bulih empat iku munsang. Laban ke musin buah demi nya duai. Bedau nya baru nengah rantau jalai bedau di tama kampung puang kin kada ne lebih agi ari nya utai ulih ti duai tama kin. Muas ke bejalai bejalai deriba muto ne tadi nenggau kiba nenggau kanan nyu tepantup ne seduai tadi ba pengujung jalai kin jalai mati bedau deh gaga orang datai deh ba pengujung jalai kin tadi au duai iya. Lalu ngetu enda lama ngetu lu tua ku nyalan belelak ngirup ai aku tu nyeka nginsap aku tu. Pia ku nyalan weh duai perlu duduk laban ba tisi jalai nya bisi kayu balak kena besai kira mesai sepemerap meh tadi engkah ba tisi dia. Dia seduai duduk ba atas kayu nya laki lalu nginsap. Sambil seduai ke berandau-berandau nya ke tadi. Bini iya nanya, Nama tua enda tebai di ti nimbak ke dalam kampung kin? Ku bini iya wai agit endar ga ati bini iya nya tadi tu ai. Emm umbas nya deh. Empat iku tu asai ka aku. Enti tua bejalai ke lagi enti tua bulih teka besai agi engka nalah agi ma tua lagi. Chukup meh nya empat iku nya. Dato tua mulai kediri. Ku Nyalang sambil nyirut kinsap iya lalu ngirup ai ke disuwa ke bini iya tadi. Benung seduai nya belelak au dia menyalang tebisi ninga munyi orang bejaku. Munyi nya apas-apas dinga iya. Iya perlu madam ka pinsap iya. Iya perlu madam ka pichit iya laban deka mending ka amai. Ari ni penatai bunyi nya lalu nama utai ku orang nya. Udah nya tadi bunyi kedumu-kedumu ne tadi pan nyu bebali nyadi nyabak didinga nyalang wai. Anak mit munyi nya ke nyabak nya. Aaa udah nya tadi bunyi nyabak nya perlu bebali nyadi orang munyi orang ketawa. Nyadi ba pengujung jalai nya nadai kem agi wai. Nadai langkau tarit orang agi mina lumpung kayu ke endur duai duduk nya aja ke bisi ba tebing ba tisi jalai nya. Ooh ati nyalang lalu enda nyamai. Iya. Masang pichit iya baru nenggau kiba nenggau kanan nadai ga meda utai. Senapang sigi udah derais nyangka ti bisi utai kena manah pansut ku iya. Bulu pegu nya regu. Nyadi bini iya maya nya laban ke agi biak munyi ku aku tadi baru umur 20 taun bedau nemu reti utai wai au. Emm iya ngai madah ngan bini iya ngai ke bini iya takut. Udah nya tuai perlu pulai aram mupuk tua. Ai ketua laun datai di rumah lagi. Pia ku Nyalang wai. Udah nya seduai lalu nepan muto. Maya seduai ka mulai kediri ngumba ke diri wai muto seduai nya wai start enggai start enggai start enggai. Tang nadai ngawa menawa ga muto nya tang tak start enggai. Munyi ke nyabak da belakang din anak nanya ke duai ni ke bejaku ni ke nyabak ni ke ketawa. Oh nyalang tadi wai nyau penat kaki nyetat muto nya enggai meh idup tadi wai. Uhh ya perlu ngetu dulu laban ini nyalang tu suba niang ini nyalang tu manang. Au sigi bisi iya ninga ke penemu-penemu mimit ba semua uchu-uchu iya tadi. Nya alai ngalang tu bisi diajar ini iya puchau kena muruh antu. Au pama ke utai ninga munyi nya dalam kampung puang muto ngai start ke meh ka molek kediri ngai nenggai au tebantai meh puchau muruh antu nya nepia nya wai nadai ngetat diri empu dia. Iya pan lalu macha puchau dalam ati enda seput genap tiga kali. Au to perlu idup udah nya tadi nama muto idup seduai perlu nyau ke ngembu kediri ari alai nya tadi. Ari ngumba amai wai. Pansut ari simpang pengujung tadi rembus ngagi jalai besai ujan enda balat tang mesi mesi mesei. Bini iya madah agi namai asai tu ku bini iya laban bini ke belakang nyalang lalu nemu te ke bini iya. Itat ke aja nadai nya lama agi datai rumah tua lagi deh lalu mandi pia ku nyalang. Enda ku bini iya ari belakang nelai iya. Nama bulu pegu aku tu tak nyerengat. Ku bini iya, ooh anang ngi mikir ku utai bukai di sempat keduai betalat ke pangan diri ba atas motosikal ne tadi tu ai. Tenang mukai mukai rantau jalai padam baru motosikal seduai iya. Nyi nundi ke motosikal ne tadi enda ga nya lama baru ga motosikal apai ne tadi bedau ga datai ngelima bulan. Uji nurun lo di ku Nyalang madah ngan bini iya. Buka iya pelak keti nya start iya balat endar agi api nya ooh enda abis pelak tu agi bisi pelak tu ku iya. Buka iya tudung minyak gusak gusak muto agi bisi ka minyak nya. Udah nya tadi nyalang lalu meda mua ari belakang seduai iya tak bisi siti mata bechurak warna mirah. Terang amai-amai ke diwai. Benung seranyat terebai ngagai seduai iya baka ke nitih ke seduai iya. Meda nya piak tadi ngalan pan lalu macha puchau antu muru antu baru enda ga ngasi. Udah nya senapang perlu kachit ka ngagai mata kuna mirah tadi wai au. Nadai berubah agi baka selama agi seranyat iya nitih ke seduai ke iya. Au sekali da agi nyalang nimbak mata utai nya ngena penapur. Enda ngai lari. Tak start iya muto nyi nadai beleman kelalu idup tuai bini perlu nyau ngebu kediri keduai. Nemu kita raga ke dibai bini nya. Au bisi ai dalam nya tadi wai bisi dua tiga butul ai tepu ke munsang empat iku. Kitai mega nemu jalai kem ukai nya manah ni ga jalai kem nya tadi tu wai. Nadai entu meda nya nyelinting jalai ke memanah nya kai belubang duju aja meh bai ati takut serta kesal laban mata utai nya majak semak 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 ngagai dipeda nyalang ari cheremin muto iya nya. Bini iya didinga nyalang lama udah nyabak da belakang din sambil merap iya. Au semuti ke ulih enseput iya perap bini iya nya tadi ari belakang nyin. Nama kebuah laban bini iya udah meda mata hantu nya ngagai seduai iya. Nya au nadai entu ulih lubah muto wai nangi kediri ulih gagai utai nya. Datai ne ba rumah bini perlu belawa ke rumah kin muto perlu padam parking ke tangga nyalang pan lalu nyau ga belawa niki ke rumah kin pintu alu tikup. Peda nyalang ari ruai aaa sebedau tama ke bilik tadi iya meda mata utai nya ngetu ai ngagai iya. Aaa naka luar gate sida iya rumah panjai pagar rumah panjai dia tu naka nya aja enda berani ngelimpas pagar nya. Enda kitai nemu ka rumah panjai nya udah dijaga dipagar orang tu ai. Nyadi pai nyalang tu tadi enggau indai nyalang bedau tinduk. Laban ke seduai tumu pukul tujuh setengah udah mupuk seduai nya au datai di rumah tadi pukul semilan setengah nyadi apai enggau indai nyalang tu bedau tinduk baka nya ke nya tadi laban ke agi meda TV. Apun tu nama te gesah gesah ri nya te kesabak ri datai ri tanah nyin ne patut igat ngelaya nganu di ku apai iya. Apai nyalang ke benung gali ba sofa ne tadi meda TV nyin sugau angkat. Au bini iya tadi pan lalu nyau ke tempuan ai kin ngingkas ke raga iya. Nya tadi iya pan lalu duduk enda lama bela besai deh nusi ka apai enggau indai duai iya. Nama utai ke nyadi dipeda. Pengawa ti ke udah nyadi santau jalai tu ketegal muto ke idup tu nya meh tadi. Peda enda lama re nya nyalang perlu datai. Ari ruai nya nikup ke pintu lalu nutup pintu. Bini iya madah ngagai Nyalang. Amai salah bini iya ga utai nya ngagai seduai iya ngagai bini iya ke batang bendar iya. Bini iya tu narai madah ngagai Nyalang uhh nemu kita nama penyalah bini iya. Kira ke pegila tauka lusa ambis iya datai kain. Agi datai kain ga bini nya tadi tu ai. Tang nyu mimit da agi nyu nadai balat baka keterubah. Nyadi orang indu enti datai kain bejalai ke dalam babas ke diwai mansik amai bau darah kita nya. Ukai kita enda nemu enti sekul ba asrama ukai tau buai sengapa orang mudis enti tu ai. Minta ampun aku enti jaku nya tajam ke iya. Enti nya dibuai sebelah nya enda buai tau sampah ke duai. Nemu ngachau nemu ngeregau utai nya. Nya meh nya tadi uhh antu nya tadi tengagai seduai iya laban ke bini iya nya tadi mansik amai bau darah ari bini iya nya. Nya tapat ke antu nya ke batang bendar. Uji te nyalang nya nadai pucha muru antu enda pechuma seduai iya mati empa antu. Nya meh nyalang tadi. Ka nganu ngai nyadi. Nama deka madah tumu ngagai aku, ku Nyalang ti dimadah tadi enda aku mai ti. Eeh meda utai nyuka abih da, ku bini iya. Tambah mega bini iya sigi sigi madah. Ari negeri nya bini sigi madah ti dia bejalai anang ninggal ka aku ka ngasai baka ni asai kita nimbak, ku bini iya wai. Ila enti tuah udah beranak ila ukai ulih bejalai mindah aku tu. Kala ke baru rumpas, kala ke agi rumpas baru jadi tu. Agi ulih enggau dik mindah kiba kanan. Nibu mayuh ngesan ke dik pelanduk musang baka tadi pama meh. Ku bini iya wai. Udah nya tadi bini lalu angkat mandi au lalu deka ninduk kediri. Ngalang tadi ka nganu enggau nyadi utai ke udah nyadi. Apai iya madah jalai ba kem endur alai seduai dih nya. Sigi enda manah. Enda ga semua endur tang bisi sesetengah endur enda manah. Dia helak ti iti suba labuh karung kin mati magang magang. Nya kini nundi seduai di nya meh kitai nemu. Nan manah seduai di ulih mulai kediri. Pama mina lebu ngulih bulih empat iku munsang nya, ku apai iya. Ninga munyi nya tadi baru nyalang tu nemu. Alai ke dituju seduai kena kala nurih nimbak nya laban ngelama tu nimbak agi tang enda kala kiya. Au tang malam nya tang nama nama kebuah mimpi teka kiya. Baru iya nemu jalai nya tadi jalai ti enda manah. Pengudah nya tadi lebuh enti tiap kali meh nyalang pulai ke menua ti iya nimbak iya sigi enda kiya iya wai. Au, ka iya orang madah mayuh babi, mayuh pelanduk, mayuh buah enda mih kiya laban iya nemu utai nya dia udah kala ngachau iya. Nya ke nya ke nya tadi. Nama nyalah enggau apai iya. Au lalu bela ngidup ke api dapur din laban orang suba kelia ngena dapur kayu tu ai. Nunu munsang nya tadi lalu mela munsang nya. Au ke nya ke nya tadi. Au enda berasai iya nyika aku madah kita tadi tu ai. Cerita pandak kitai tau. Ti cerita panjai tau riu bedau kari-kari iya. Tang endang sigi amai guai aku ninga-ninga orang besebut ke duai. Enti indu tu datai kain sigi mansik sereta tajam amai iya. Di dinga utai di sium utai kena manah utai ke siti nya. Nya meh tadi enti kita bisi anak mit. Ke baru diau ba asrama au taun enam tauka tingkatan satu ajar manah manah anang ngasuh muai utai nya sengapa laban ari utai nya tadi sida iya ulih kena rasuk antu tu antu nya buyu tu buyu nya nemu nemu aja nyaru diri lalu ngiga utai nya tadi tu ai. Emm lengka ku naka tu dulu cerita kitai ke sekali tu. Au pengajaran amai nya ti kita kini kita ke laki ke suah meh nimbak nya tu ai. Enti ulih kitai bejalai babas tu nibuh meh kitai mai bini kitai tu ai. Nalah ke nyadi ke baka enggau madi ke kaban kitai nya nyalang tu tadi. Nasib enda rentu ai iya nasib manah malam nya. Kitai mega nemu ti pengawa aaa nimbak tu nang sigi pengawa kitai lelaki tu ai. Cerita pandak kitai ambis naka tu lengka ku ba ditu dulu. Terima kasih semua kita udah mending cerita tu taja pan pandak. Aaa keep support this channel anang ninga support baju channel Panggau Libau. Aaa pilih dulu ni baju ka kita warna ka kita meda ngagai aku aja aku ngatur ka kitai ok. Keep support this channel nya aja ari aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja anang ninga semua sigat smart selalu jaga pengerai diri empu. Bye bye.